Hoi anō rā e kare mā, kei tōku tahi i tēnei wā ko te kaiārahi i te rōpū Mana a Hone Harawira. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. Te rēhitatanga o tō rōpū mō te kōwhiringa pōti i Te Tai Tokerau, kei te pēhea tērā? Oh, te āhua nei, ka pai te haere o te rēhitatanga, ko tuku kē atu ngā pepa, ngā rārangi ingoa, ngā mea katoa. E whakaae ana te Kōmihana kei a rātou ngā mea, ngā, ngā pepa katoa e hihi ana rātou kia kitea. Ā, ā tōna wā, ka tū ahau hei, hei rangatira mō te Rōpū Mana, mō te kōwhiringa pōti e tū mai nei. Ka pai e hoa. E whā wiki e toe ana ki te kōwhiringa pōti motuhake nei, kei te rite koe? Ā-wairua, ā-tinana, ā-kaupapa hei whakatakoto māu? Ko pai taku wairua. Ko pai taku wairua, ā, ko kī taku maramataka, Ā, ko reri ōku rōpū tautoko i ngā tāone katoa puta noa te rohe, tini ana ngā hui kua karanga mai ki ahau kia haere kōrero atu ki te iwi, āe ko reri au. Ko wai te hunga tautoko i a koe i tēnei wā nei? Ko ngā Māori katoa te Taitokerau e hoa, hako ko wai, hako nō hea. Nā, haua. Ā, kei reira te iwi mā wai rā hei tautoko, engari ko te nuinga o ngā rōpū tautoko i heke mai i te Pāti Māori. I rongo au tētahi kōrero mīharo i roto i ngā wiki nei e kī ana, kāre anō, i te hītori whānui o te ao nei, kāre anō te hunga whai rawa kia ara ake ki te turaki i tētahi kaupapa pēhi i te tangata, engari anō te hunga rawa kore. Koira te hunga ka ara ake ki te turaki kaupapa pēhi i te iwi. Me te aha, ko rātou te hunga tautoko i a koe, nē rā? Mai taku tīmatanga e mea nau ki nga rangatira a-iwi kei roto o Te Taitokerau, mene tautoko ana koutou i ahau ka hari ahau, engari e waru noiho wena pōti. So ko taku tino ngākau kei te taha o te tini wā tātou, wā tātou iwi, ko te pohara tērā, ko te pani me te rawakore. E whakapono tonu ana koe he mea tika tāu mahi ki te whakatū i tēnei kōwhiringa pōti motuhake nei? Oh, āe rā. I te mea, mā Te Taitokerau te mana kia huaina mai ko wai te tangata tika hei māngai mō Te Taitokerau. Hara mā Reipa, mā te Pāti Māori, mā wai rānei, mā wai rānei, engari mā te mana o Te Taitokerau ka mōhio ai ko wai te tangata tika. Ko Solomon Tipene te kanohi hou i waenganui i ngā ingoa e kōwhirihia ana e te Rōpū Tōrangapū Māori i tēnei wā hei reo mō rātou. Pēhea ō whakaaro ki a ia? E hoa, hakoa ko wai te tangata, i tēnei wā kore, kore mātou tino mōhio, hakoa ko wai te tanga, tika ana kia mōhio taua tangata, he aha pū ngā hihia o, o tōna rangatira, o ōna rangatira i te Pāti Māori. Tērā, hakoa hanga pohara tō iwi i Te Tai Tokerau, ina haere mai koe ki te para, paremata, me noho wahangū koe. Me kaua koe e tū, me kaua koe e whawhai, noho wahangū. Tērā te tuatahi, tuarua, Kia nui tō pakipaki ina haere mai ana John Key ki roto i te whare. Tuatoru, me whakahoahoa atu koe, koe ki a Don Brash. Wēnā ngā tikanga o te Pāti Māori i tēnei wā. Nō reira, hako ko wai, me mahi, me mihi atu ki a ia, hanga pakeke ana te tū. He aha tō rautaki e pōti ai ngā iwi o Te Tai Tokerau ki a koe? Ka haere rawa koe ki roto o Te Rarawa, o Ngāti Hine, o Ngāpuhi, ā-iwi nei, ki te kōrero ki a rātou, ki te kohikohi i ā rātou tautoko? Ā, mēnā kei reira te hui, kei reira ahau. Engari taku tino kaupapa, te kaupapa i tīmatangia ai au i te tīmatanga o taku noho i roto i te Paremata, tērā kia haere ki runga i ngā tiriti, kia haere ki ngā kāinga, ki te taha o ngā iwi pohara, rātou e, e, e tangi ana mō ā rātou tamariki, kore taea te hoko kai, kore taea te tuku moni kia haere ki te kura, me wēnā, i te mea, mēnā kei reira Te iwi e tino hihi ana te tautoko, kei reira hoki au. He wā poto e toe ana e hoa engari pēhea ō whakaaro ki te rāhuitanga o tō whaea me tō tuahine i te marae o Te Tī? Oh e hoa, waihotia tērā mō te mutunga o tēnei rēhi. Atu i tērā, ka hoki au ki Waitangi mō tēnā kōrero. Kia ora Hone, e mihi ana ki a koe e hoa. Koe anō hoki. Tēnā koe.